So, para makadako ako han akon performance han deposits, na-market ko in usa nga kliyente dinhi nga dako, Chinese. Every day na ako nagbo-volunteer mag-pick up. Diri ito aware an management gud, an top management, ako na ito voluntary pick up. So na-pick up ito ako, na-worth danay 5 million, aware ni Ma'am Sherry, 2 million, pinakaguti. Ako la ito usa, naglugaring pick up. Without any bodyguards, without armor car, an akon la service na gagamit. So during that time, during that day, antes nakuha ko an kwarta ba, an cheque, tanan, mga award, mga 10 siguro ito, including an mga checks. Nakada na akon service an kotse. Antes gawas na ako dida ha may diversion road. Tiuli na ako AUP. Nabalandra man ko dinhi, napaspas ini usa nga mga tawo nga waray kuno preno. Ura-ura hin kapaspas, nagulubsad an diversion road didto ha Perseveranda. Ako naman, nagpaligid ako, pero waray ako ginpapaligiran nga iba. Kay ura-ura na hin kasuok. Nakikita gud ako ito nga nagdadalagan ito nga auto, nga truck. An ako na la ginhimo, pimiyong ako ito, nangadi. Gintawag ko la an name ni Jesus. Kay adto nga okasyon, sigurado gud ako adto nga bubungbong gud ako adto. Maupay na la siguro, kay an driver, kay gin-pray ko man an driver nga maupay nga maneho, waray hiya bumalabag ha akon. Kay kon binalabag adto, di gud ako kikitaon. Kayaro an akon pamilya. Kayaro an akon kliyente. Dako adto nga sala ha bangko. Kay ano nga nag-pick up ako, waray bodyguard. Sigurado ba ito pagbunggo an kwarta, naransa ko na ito mga tawo. So, dako nga buratonon. Dako nga buratonon. Kaiha ko anay maka-recover, kahuman makalabay ito nga truck kay minor naman hiya, tipaigbaw. Ngadto na Perseveranda, siyempre, tipaigbaw na, minus na niya dalagan. So, asya ito akon kuan, nga every circumstances, especially ito nga mga kuan, before ka mag-drive, magmaneho, pangaro gud anay hin guidance han Lord. Especially adto nga time, akon gud la, waray ako makatawag han akon name han akon misis, akon anak, Jesus ko la daw gintawag. Pastor. Salamat. Amen, amen. On the spot. Hallelujah. What really blessed me, ha iya testimony, when, pag nakita niya an truck nga tikabunggo na hiya, he just closed his eyes and just shout the name of Jesus. He never thought, di waray na gud naminsar nga malikayan pa hiya han trucking. Amen? There's power in the name of Jesus. Amen? Maupay an Diyos ha aton ngatanan. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We can all be seated. Thank you, worship team. Hallelujah. Amen. Hallelujah. One testimony nga ihatag is worth a thousand of words. Reality nga nahitabo sa isa ka tawo kon paano maupay an Diyos sa iya kinabuhi. Amen? Hallelujah. Sobra pa ito, wali. Danay. Amen. So let's go to the word. And before that, before kita malipat, may-ada ba kita first time siyahan nga nagbisita yana nga aga? Nag-attend, may isa kita didi. Hin-o pa? If this is your first time to attend this church, we want to welcome you. Karuyag namon kamo i-welcome. Pwede kita magtindog. Hallelujah. Karuyag namon mag-ampo ha iyo. Isa, duha, wow. Upat, lima, unom. Didi nga side, waray. An mga buotan na didi nga side. Na, joke la. Welcome sa aton nga aga nga worship didi ha aton nga New Life. Kultura han New Life nga mag-ampo sa mga bisita. Okay? Church, family, just join with me in prayer. Lord, salamat, Ginoo, nga ikaw nagdara ha ira, Ginoo, ini nga butnga, Ginoo, ini nga papanimbahon, Lord God. Ginoo, salamat, ikaw may dako nga plano ha ira kinabuhi. Lord, salamat, Ginoo, bisan pa sa oras sa pagdayaw dida ha imo lugad, ikaw nagaistorya na ha ira, Ginoo. Ikaw nagahikap na, Ginoo, sa ira mga kasingkasing, Lord God. Lord, bisan pa sa pagpamati sa imo pulong, Ginoo, salamat. An imo pulong, Ginoo, maghatag han kinabuhi, encouragement sa ila, Ginoo. Lord, we just speak blessing, Lord God, sa ira work, sa ila nga pamilya, sa ila nga studies, ngatanan nga bahin sa ira kinabuhi, Ginoo. Lord, we thank you. We just embrace them, Lord God, sa imo gugma, Ginoo, ini nga pamilya, Lord God, in Jesus' name. Amen. Once again, welcome. After the service, pwede kamo magsulod didto sa may office lounge. May-ada la gutiay nga pag-interview. May-ada liwat panghatag nga Bible kag snacks. Amen. So let's go to Romans 12, verse 10. Hallelujah. Nagsiring dida, honor is part of the culture of the kingdom. Kanina nag-worship kita, an aton hadi nga pinaka, the Lord of Lord and the King of Kings, the Lord Jesus Christ. So, parte han kultura han usa ka ginhadian, an ginhadian may-ada padi, may-ada hadi. Hadi, di ba? King nga naga-rule sa iya nga kingdom. Amen? So, parte han kultura or han, yes, han isa ka ginhadian an pag-honor. Romans 12 verse 10, it says, "Love each other with genuine affection and take delight in honoring each other." Sa Waray-Waray pa nagsiring dida, "Higugmaa an usa kag usa hin tinuod nga gugma, ngan paglipay ha paghatag hin dungog ha tagsa-tagsa." Honor is a culture, a lifestyle sa ginhadian han Ginoo. Biskan ha aton nga mga kinabuhi liwat. Amen? So, speaking of honor, let me bring you to Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. It says there, nagsiring dida, "Honor the Lord with your substance." Tagi hin dungog an Ginoo. Kanina, an dungog kuno ihatag naton usa-usa, pati na an paghigugma kakada tagsa-tagsa. But here siring niya, tagi hin dungog an Ginoo pinaagi han imo panag-iya, ngan pinaagi han siyahan nga bunga han imo ngatanan nga abot. Verse 10, "Amo nga mapuno hin damo an imo mga kamalig, ngan an imo mga tuboran hin bino magawas hin nag-awas nga bag-o nga bino." Some churches, some Christians, they try to claim verse 10. Siring niya para damo bino, mapuno, awas-awas, blessing and increase and everything. Pero na-failed hira paghimo han verse 9. Anong verse 9? Tagi han dungog an Ginoo han imo mga bahandi, han imo kuno mga panag-iya, siring niya. Now, speaking of honor, di ba, may-ada man kita iba-iba nga, may code of honor, an mga Marines, may-ada gani code, mga code, or sa bangko liwat, sa military liwat, sa doktor liwat, sa mga lawyer liwat, may mga code hira. Buot siringon, usa ka sistema hin mga lagda nga nagsusumat han husto nga pamatasan ngan mga pamaagi nga angay sundon ha pormal nga sitwasyon. So in this church or even in the kingdom, we must have some behavior and we must have, pwede naton sundon an mga pamatasan. And one good nga pamatasan is really giving. Amen. Nagsiring dida, nagsiring, "Your gift speaks how you value the King." Ang imo kuno nga regalo naga, waray na lang, diretso. Ang imo regalo nagsusumat kon papaano mo siring bililhon ang hari or ang hadi. So, kung magkadto ka sa isa ka, butang ta sa Europe, sa kay Queen Elizabeth or sa mga king liwat, pag nagkadto ka, siring nira, diri nimo kuno pwede magbisita sa usa ka hadi nga waray ka dara. It's a protocol that when you visit a king, you have something to give. Amen. Diri ka papasudlon sa ginhadian, sa palasyo, kun waray ka gift nga i-offer sa hadi. So, your gift speaks how you value the king. Ang bili, diri nasusukol ha kon pira ang imo ginbabaydan para hin usa nga butang kon imo ito iginhahatag. Ang bili, diri nasusukol ha kon pira ang imo ginbabaydan para ini nga regalo. So, value is not how much you pay for something nga imo ginhahatag. So, what is value? Value is not how much you pay for a gift. Ang bili diri nasusukol ha kon pira ang imo ginbabaydan para ini nga regalo. Ang value is this, value is how much it cost you. Ang balor han imo nga gift, ang balor han imo ginhahatag, ang bili, amo ang kadako han imo gingagastuhan hito. Amen. Illustration. Kung may-ada ka 5,000 nga cash, tapos nagpalit ka han gift o regalo nga ihatag sa kay Tatay Yuhing. May-ada ka 5,000, nagpalit ka regalo worth 1,000. Pira ang nabilin? 4,000. Siring pa, cheap kuno ito nga regalo. Why? Because it doesn't cost you. You still, base sa abilidad nga imo ihatag, may-ada ka 5K. Pero ang ipalit nimo 1K la. In the other side, in the other hand, kung may-ada ka 1,000, ginpalit nimo regalo or gift worth 1,000, that's the value hang imo nga regalo. Amen. Value is not measured by how much you give, but by how much you have left or have you left. Amen. Now, may-ada istorya sa Lucas 21, verse 1 to 4. It says there, "And he looked up and saw the rich putting their gifts into the treasury, and he saw also a certain poor widow putting in two mites. So he said, 'Truly I say to you that this poor widow has put in more than all.'" With those riches, and grabe siguro kadamo ila pinanghatag, ato guro si Jesus Christ didi ha sapit sang offering, kinita lang guro iya didto. Okay, ang tanan nga tawo sa templo naghatag sang offering. Ang iya nga na-notice, ang ginhatag sang usa ka widow. Ang siring niya, "Truly I say to you that this poor widow has put in more than all, for all this out of their abundance have put in offering for God, but she out of her poverty put all the livelihood she had." Why? Because the value was greater because kon ano ang nag-cost sa iya. It cost her everything. Asya na gud la ito ang nabilin ha iya, ginhatag niya. Ang mga riko kag damo nga ginhatag, guti la ito para ha ira, kon ano man ira nga ginhatag. Amen. Do we get this? Now, to close the, siring pa gani kuno ang value sang usa ka gift is not the price, but ang nabilin ha imo. How much it cost you. Did we experience before that when God asks you for something, especially sa offering or any service that may-ada offering, that you really obey Him? Way back, I think, 2009 or 8, upod kami ni Pastor Eric, kumadto kami ha Bacolod, nag-attend kami hang Open Heaven Conference. Last night sang offering, waray na gud, ubos-ubos na amon nga nabilin. Tapos, guti na lang nga cash nga nabilin. And then, sila, "Give everything you have. This is the last night and everything." And then, nagtulokay lang kami ni Litlit nga duha. Ano man, ihatag ta na aton nga wedding ring. Hallelujah. Sobra na 20 anyos nga waray kami wedding ring. Okay, waray man kita cash yana, ihatag ta ni, gin-offer namon amon nga wedding ring. Hallelujah. It's not how much you give. It's how much it cost you to honor the King. Amen. Let's all stand up as we bring our tithes and offering. Hallelujah. And also, as a reminder, a few weeks from now, we will have our anniversary. Okay, an mga pledges naton, kon gutiay na la, kon duro dako pa, pwede kamo maghatag yana nga aga. Amen. Father, we thank you as we give our tithes and offering, as we sow a seed today. Lord, even I pray, Lord God, for those, Lord God, nga nag-pledge, Ginoo, salamat for the supply, Lord God. Salamat, Ginoo, sa source nga ikaw, Ginoo, maghatag, Lord God. Lord, we thank you. We speak blessing to all of us here. In Jesus' name, amen. Amen. Let's give. Maupay nga aga ha aton nga tanan. Hin-o na-enjoy han ulan? Amen. Grabe ka, kuan, ano, an kabuhos han ulan. Pero magpasalamat kita ha tanan nga panahon, nga tanan sitwasyon, because may mga tawo liwat nga nag-aampo hit uran. Amen? Hallelujah. Kumusta kamo yana nga aga? Nakarigo ba kita? Waray ba kita ginhagkutan? Ha? Waray? Ano, waray karigo? Aw, nakarigo. Waray gihagkutan. Amen. So, mga kabugtoan, madali na lang, no? Buwas, ano na buwas? 30, September na? 31 pa, mag-September na. So, an iba tingali ha iyo nagtitikang na kamo pag-decorate ha iyo balay, di ba? Kay magtitikang na gali iton September, diretso na ito. Amen? So, maupay an Ginoo ha tanan nga panahon, mga kabugtoan, kay kada tuig nagkakaiba-iba an ginhihimo han Ginoo ha aton nga tanan. Amen? Hin-o diri nag-aampo yana nga aga, nga masiring ka kunta, yana nga tuig, Ginoo, makakarawat na nako an akon gin-aampo. Kunta yana nga tuig, Ginoo, before matapos ini nga tuig, makit-an na nakon an akon gin-ungara han akon kasingkasing. Amen? Diri kita mawarayan paglaom, mga kabugtoan, kay an Ginoo napuno hit mga sorpresa ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Nga nasiring pa an Ginoo, waray nagkulang ha aton ngatanan. Yana nga semana, usa ka busy nga semana, mga kabugtoan, labi na hi Pastor Alfred, adi ha Apayao, kami nga, didto kami ha Tacloban. May-ada kami gin-atinan nga seminar, tikang ha, actually, Monday to Friday kunta, pero tungod kay Sunday, ano kay Sunday di Catbalogan? Patron, di ba? Ngan holiday. Supposed to be, an amon seminar didto ha Tacloban mag-start Monday. Pero iton mga tawo nga ti-attend, waray nakaulpot ha insakto nga adlaw. So, na-realize namon, mga kabugtoan, labi na ha, I don't know, kan Pastor Alfred, hin-o pa an pareha akon it edad, magseminar gali iton tag-upat ka adlaw, iton lingkod la, pamati, mag-CR, snack, asya la gud trabaho. Naabat na ako, mga kabugtoan, nga bagan, diri naman ini pareha han una nga 25 pa kita, 30 pa, bagan may-ada naman gin-aabat, may-ada na siring pa pambanyo ha kuan. Kay makapoy na siring ko pa ini nga seminar. Pero an seminar, mga kabugtoan, maupay ura-ura. And then, nakahatag ito ha amon nga ma-enhance pa an amon pagdara hit mga tawo, labi na iton mga tawo nga nagkinahanglan bulig. Nga nagaampo liwat ako, mga kabugtoan, nga kita ngatanan didi, ano, available kita han pagabuhaton ha Ginoo ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Maaram ako, waray siring nga nagpipili an Ginoo hit mga tawo nga iya gagamiton. Kita ngatanan gagamiton ha Ginoo. Amen? Sidnga imo sabit, andam ka ba nga magpagamit ha Ginoo? Ayaw naman pagsiring, "Pastor, may edad naman ako, Pastor." Ayaw pagsiring. Mintras may kinabuhi, di ba? Mintras nagiginhawa pa, may-ada ka pa ikakahatag. Amen? Ayaw limitahi an imo kalugaringon. Kon pa mag-attend ka mga seminar nga para han kaupayan, nga makalipay dida ha Ginoo, attend. Amen? So, yana nga aga, mga kabugtoan, hi Ma'am Label, adton pipira ka mga Sunday, nag-topic hiya it title, Grace and Godliness. Hi Pastor naman last Sunday, When Grace is Unfair. Kon kitaon niyo, mga kabugtoan, yana, waray hiya Pastor Paul ngan Ma'am Label, kay adto hira, nag-speak hira han usa ka New Life nga simbahan didto ha Taguig. So, nagpapasalamat kita, mga kabugtoan, kay usa liwat ini ka healthy ha ira nga maka-speak liwat ha iba-iba nga simbahan. Ano? Ngana, yana naman nga aga, tuguti ako ha iyo nga mag-share ini nga topic, Grace that Shapes Generation. Grasya nga naghuhulma han mga henerasyon. Siring kamo, grasya. O, sige, sakto na. Mag-ampo na kita. Lord, salamat yana nga aga ha amon ngatanan. Salamat, Ginoo, ini nga oportunidad nga makapamati kami ha imo. Lord God, salamat, Ginoo, ablido an amon kasingkasing, Ginoo, han mga butang nga imong i-store ha amon tagsa-tagsang kasingkasing. Salamat, Ginoo, han grasya nga nagkikiwa ha matag usa yana, Ginoo. Ha grasya, Ginoo, ha pagtukdaw, grasya pagtrabaho, grasya pagserbisyo dida ha imo. Salamat, O Dios, han imo padayon nga pag-ataman ha amon tagsa-tagsang kinabuhi. Salamat, ikaw nanginano, ngan ikaw nagtitipig ha amon tungod kay ikaw may dako nga plano ha amon tagsa-tagsang kinabuhi. Pasalamatan ka han imo pagabuhaton yana nga aga, sa ngaran ni Jesus. Amen. An kada henerasyon, mga kabugtoan, nagpahinumdom ha aton hin usa ka mga butang. An iba, kon kitaon ninyo han henerasyon tikang ha ha Genesis ngadto Revelation, mahibaroan nimo kon hin-o an mga tawo nga aada ito nga henerasyon. An iba, madumduman nato nga ito nga henerasyon, grabe an gera. Di ba? An iba naman, mahidumduman nimo iton henerasyon nga grabe kabaltok an mga tawo. An iba naman, mahibaroan naton nga ito nga henerasyon, grabe ini ka nga riko nga mga henerasyon. Pero mapakiana kita yana nga aga, kon kita yana nga taga New Life, nga aadi yana ha 2025, nag-uukoy, nagsisimba, nabibisi. Ano daw la an klase nga tatawagon kita, nga madumduman kita han iba nga henerasyon? Siyempre, makasiring tingin kamo nga henerasyon ini han mga katong mahilig hit social media, di ba? Henerasyon nga grabe ang teknolohiya. Or pwede liwat nga tawagon iton henerasyon nga naghinumdom ha grasya han Ginoo. Amen? Kay ha tinikangan, mga kabugtoan, nga tubtob yana, an grasya han Ginoo naghuhurma hit kinabuhi, minsan nagsi-shape, nag-uusab, nga diri la han aton kinabuhi, kundiri an henerasyon. Sige, kita, kadto kita han aton PowerPoint. Ini, nadasig gud ako paghimo ini, mga kabugtoan, tungod kay may-ada kami gin-araman didto ha Tacloban, ano, nga kinahanglan magyakan ka gani, diri la yakan, kinahanglan may pruweba ka. Di ba? Sige, next. Ito. Nabasa niyo? Okay, pakilid la anay kita. Nasiring dida, ha henerasyon ni Noah, ha Genesis, nasiring diya, nadumduman hira, nadumduman ito nga henerasyon nga grabe an wickedness and corruption. Di ba? It mga tawo, maski ginyaknan na han pagkamaupay ha Ginoo, padayon la gihapon hira pag-ukoy it ginsiring nga wickedness and corruption. Dida naman ha henerasyon ni Moses, damo liwat an mga tawo dida nga madumduman nato nga waray ginsisiring nga rebelyoso hira nga diri matuohon. Ito nga klase nga henerasyon. Ha henerasyon ni Joshua, nasiring diya, "Remembered for faith and victory." Di ba? Madumduman to hi Joshua nga grabe ang pagtuo. Itong paglibot-libot la nira iton wall of Jericho, kinahanglan itong pagtuo, di ba? And they remembered for faith and victory. Kadi kita han mga Judges. Nasiring dida, remembered for compromise and cycle of sin. So, diya, an mga Judges, an iba ha ira nag-compromise nga nagbalik-balik an ira paghimo hit sala. Didi naman, han henerasyon ni David, madumduman nato hi David na hiya masimbahon. Remember for worship and devotion sa henerasyon ni David. Didi naman han early church sa Acts, nasiring da, remembered for unity and great grace. Dida nagtitikang an revival. Dida nagtikang revival pagkunsad han Baraang Espiritu Santo. Pero, magpakiana kita ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ano daw la nga klase nga story nga aton isurat, kon pwede nato isurat, nga aton ibibilin han sunod nga henerasyon? Kon may-ada kita isusurat yana, kamo ada nga namamati yana, kon may-ada kamo isusurat ngadto han iyo mga apo, apo ha tuhod, ano pa klase nga apo ha dapa-dapa? Ano pa ito nga kuan? Di ba? Kon may-ada kamo ikabilin, may-ada kamo in ihatag ha ira, ano daw la an klase nga istorya, an klase nga mga ginsusurat niyo para iton nga mga umaabot nga henerasyon? Makasurat ka ba, makasiring ka, ini nga ako ini isurat nga kami nga henerasyon, usa ka mga henerasyon nga nagpapadayon dida ha Ginoo, henerasyon nga may pagtuo dida ha Ginoo, henerasyon nga mainampuon. Depende la ito ha iyo, mga kabugtoan, kon karuyag niyo nga an iyo henerasyon magasunod ha Ginoo, kon ano man nga klase nga panahon hira, pinaagi han iyo ginsusurat nga makahatag ha ira hit kusog, may-ada gud ito dakong epekto ha ira, mga kabugtoan. Kitaa la niyo, ha, it mga may edad, hataas an edad pa ha akon. May-ada kita kultura ha una nga ginpasa ha aton, di ba? May time nga ha amon pamilya nga nagbulag an akon papa ag mama, ako, nakadto ako ha akon lolo ha Cebu. Tapos an akon naman nga bugto didi ha Mindanao. Nakadto kami han akon lolo ngan lola nga grabe an ira ginsusunod nga kultura. Ginpasa. Diri ka pwede magawas hit balay kon diri ka, di ba? Maambi. Diri ka pwede masulod. Diri ka pwede makaon nga diri ka na, I mean, damo an mga kultura nga gin-a-adapt, which is may mga kultura, mga kabugtoan, nga kinahanglan gihapon i-adapt naton yana. An rason nga ginsiring ko nito, mga kabugtoan, tungod kay kun ano an ira nakarawat han ira mga kag-anak, ginpasa liwat ito han ira mga apo. Pero kita nga mga Kristohanon, kon may-ada man kita ipapasa, ihatag, iton ginsisiring didi han pulong ha Ginoo. Amen? So, yana nga aga, may-ada ako tutulo ka mga pamaagi nga mahurma naton an aton henerasyon. Number one, nasiring dida, okay? Siring kamo, "Be strong." Pero an aton text, nasiring dida an text, mga kabugtoan, 2 Timothy chapter 2, verse 1 and 2. 2 Timothy, waray ito, sige. Nasiring diya, "You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also." So ito, mga kabugtoan, nasiring dida nga kinahanglan mamalig-on kita han grasya han Ginoo. Waray nagsiring dida nga pwede ka malig-on han imo kalugaringon. You need to be strong in the grace of God. Kay ngan-o siring man, kay ngan-o kinahanglan kita malig-on han grasya han Ginoo? Number one, sige, padayon. Sige, next. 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 Okay. Number one, grace sustains us. Anong karuyag sidngon ini? Nga an Ginoo nagsustinar ha aton. Ito bang naay time ha aton kalugaringon nga maluya kita, ginkakapoy kita, pero naabat naton sa dihan nasugot kita ha Ginoo, nakit-an naton an grasya ha Ginoo nga nahimo gihapon an mga butang nga aton ginhimo tungod han grasya han Ginoo. Pipira man ha aton naka-eksperyensya, kapoy-kapoyan ka na, pero imo gihapon ginhimo, nakit-an nimo nga may-ada kusog nga tikang ha sakob, mga kabugtoan, nga nakabulig ha imo nga na-fulfill nimo an imo buluhaton. Di ba? I mean, an grasya naga-sustain ha aton, mga kabugtoan. Asya ito nakapadayon kita pagserbi, padayon kita pagtuo, padayon kita paghigugma, padayon kita pagbuhat han mga butang han it seems nga imposible, pero nahimo naton because that is grace nga nagsustain ha aton. Nakahimo kita paghigugma han aton bana, ha aton asawa, labi na han panahon nga may problema, ha panahon nga nagpapasaway. I mean, an grasya ha aton nakahimo. Magasustinar ha aton nga makahimo kita hin mga importante nga butang, mga kabugtoan. It is the grace of God that sustains us, kay ano nagpapadayon kita pagkadi ha simbahan, maski pa han panahon han tig-uran. Amen? Hinay man an amen. Kay danay kasi nag-uuran. Ah, niyan na la ako kay nauran. Ta kay pagkakulob, nag-uran liwat. Ah, niyan na la nga kami nga Domingo kay nag-uran. Di ba? The grace of God will sustain us. Kung sa kuan pa, kung ha cellphone pa, di ba? Ang cellphone, diri nimo basta, kung naglubat gani, kinahanglan i-charge nimo. And with that, makapadayon gihapon ka pag-enjoy han imo gadget. An grasya Ginoo, mga kabugtoan, in spite sa tanan nga panahon, sa tanan nga sitwasyon nga imo ginhimo, kung maluya ka, kung diri nimo kaya, an grasya magasustinar ha imo. Kay kita nga tawo, limitado. We need the grace of God. Limitado kita, mga kabugtuan. Aton gugma para aton pamilya, limitado. Aton kusog para ha aton trabaho, limitado. But praise God, an grasya Ginoo nagsustinar ha aton. Amen? Damo an mga tawo nasiring, "Pastor, diri ako maaram kung makapadayon ako without the grace of God. Kung waray an grasya sa Ginoo, ambot kung makapadayon ako." Pero pasalamat kita, mga kabugtuan, usa sa mga trabaho han grasya Ginoo ha aton, nagsustinar ini ha imo, maski pa diri nimo na nakikit-an, diri nimo maabat, pero an grasya nagsustinar ha imo. Ha panahon nga kapoy-kapoyan ka na, an grasya nagkikiwa ha imo, nagmiminister ha imo, mga kabugtuan, nga masiring nga padayon. Maski pa an mga tawo diri na suporta ha imo. Maski pa an mga tawo diri na bilib ha imo. Padayon kay maaram ka an grasya Ginoo asya nagsustinar ha imo, diri an tawo. Amen. Danay kasi naasa la kita. Of course, nahugot kita hit kusog han tawo. Nahugot kita hin kusog ha aton mga kabataan. Pero ito nga klase nga kusog, temporary la ito nga kusog, mga kabugtuan. Kita mga tatay nga nagtatrabaho, maaram kamo ini nga istorya. Tikang ha aton trabaho, mauli gali kita aton balay, makit-an nato aton asawa, aton anak, nasugat ha imo, na-bless ha imo, di ba makahatag ito nimong kusog? Ha? Nakahatag it kusog. Maski an ayam, nakahatag it kusog. Pero kay kaiba, mga kabugtuan, yana. Ay, naabat na ako yana, ano, ay, alam mo ka, ano, sa Cebuano pa, ay, alam mo kalain, no? Han una, makadto gali og mall, ang hunahuna, anak, pasalubong. Pasalubong, palit hat pasalubong ha anak. Pero yana nga may ayam na. Ba, kay naghunahuna na, ano paliton na ayam ini, an iya kuan, an iya, nalilimtan na ang anak. Di ba? Mas excited kita kay an ayam kasi, pag-abot nimo ha balay, nasugat. Di ba? Na-excited pa. Pero imo anak, waray ito, patay mali ito. Mura bagan waray tawo an balay. Dumduman nato, mga kabugtuan, kun ano ka klase nga kakuri, ano ka klase nga kakapoy, ano ka klase nga challenges nga atong iatubang, dumduman naton nga may gahom ang grasya sa Ginoo pagsustinar ha aton. Kusog nga diin tikang ha Ginoo. Ini pa, an grasya Ginoo nakahatag ha aton nga makapadayon kita. Nasiring diya, grace keeps us going. Ang grasya nakapadayon maski pa kun ano mga challenges sa kinabuhi, maski pa kun ano an mga obstacle ha kinabuhi, ang grasya makahatag ha imo nga ikaw makapadayon. Kay kita nga mga tawo, mga kabugtuan, may-ada kita tagsa-tagsa mga nga ginsisiring battles in life. Tagsa-tagsa nga mga war sa kinabuhi. Nag-atubang kita mga ginsisiring, mga temptation, mga challenges, danay na-disappoint pa kita, danay nabibido kita, pero an grasya ha Ginoo, kun ikaw pa naluluya, subo ka, you are, kuan ka, discouraged ka, an grasya ha Ginoo makapataas ha imo, i-lift up ka sa grasya sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Kay an grasya kasi sa Ginoo, diri la, an grasya sa Ginoo, diri, kung illustrate naton, bagan-bagan ini han gasolina. Di ba? It sakyanan, maski kaupay it sakyanan, kung waray gali ito gitubilan hit gasolina, waray ito pulos, waray ito silbi. An grasya ha Ginoo, asya iton nagfu-fuel ha aton. Asya iton nga kinahanglan kita mamati an pulong sa Ginoo, kay usa nga makahatag ha aton kadasig, gawas an grasya han Ginoo, an pulong ha Dios. Amen? Hallelujah. Ini pa, an grasya ha Ginoo naga-equip ha aton. Iya tang sangkapan. It equips us, ano man iya buhat para makatukdaw kita. Nagpapasalamat kita, mga kabugtoan, labi na yana nga September, ano, the reason nga an New Life Catbalogan nagpapadayon, naabot na kita 25 years, mga kabugtoan. An iba tingali ha iyo, I don't know kung may mga, an kabataan, waray pa ini katawo hira. Kita naman didi, nga adi didi, na-enjoy nato ining 25 years. Naabot kita ini nga tuig, mga kabugtoan, tungod han grasya han Ginoo. Kitaon nato kon diin, kon gin-ano gindara ang simbahan, tikang ha pagtikang. Kami mga staff, mga kabugtoan, pagtikang didi han New Life ha Catbalogan, diri harumamay an amon gin-aagian. Balhin-balhin og lugar. Nagkaiba-iba liwat an mga tawo, kay may mga tawo nga seasonal lang, ma-stay ha imo pira ka bulan, pagkaabot han pipira ka bulan, waray na liwat. Naguti, nadamo, naguti, nadamo, pero waray kami nag-surrender, mga kabugtoan. That is why, yana nga September 28, ayaw ninyo i-miss ini nga celebration. Sidnga imo sapit, ayaw i-miss ini nga celebration. Ini aton pag-anniversary. Upaya naman ha, mag-check attendance ako didto. Ha? Ayaw ninyo i-miss, mga kabugtoan, kay this will be a celebration of the grace of God nga ginpapakita ha Ginoo ha aton. Amen? Ang grasya ha Ginoo naghahatag aton kusog nga nakapadayon kita. Ang grasya ha Ginoo naghahatag ha aton kaaram nga diin, in spite han tanan nga gin-aagian, nagawas kita nga madinaugon. Amen. Hallelujah. For 25 years, mga kabugtoan. Another thing. Sige. Next. Guard and pass on the truth. Nasiring dida an text, ano, "The things you heard me say, entrust to others." Means to say, kinahanglan ato ining gwardyahan, ngan aton ipasa ini nga kamatuoran. Sige. Tagaan nato nig trabaho. Dong, pakadi anay, Dong. Si sir, sir, pakadi kamong duha, sir. Talagsa man la ini mahitabo, sir. Dali, sir. Dali, sir. Dong, didto ka, Dong. Didto ka. Tapos si sir, didi. Didi ha, butnga. Dapat hit mga, dida, an usa ka gwapo, dida, an usa ka gwapo, didi ha akon. Didi. Nasiring diya, "Guard and pass on the truth." Gwardyahan. Kita ngani, kon may-ada kita mga ginsisiring, mga manggad. Ano? Baa, danay, diri kita hingaturog. Di ba? Nagkuan kita, bangin may mga kuan ini, bangin na, bangin na, ano to, during han election gani, naay mukamang. Bangin naay mangamang ini. Gwardyahan ini nakon. Di ba? Nasiring guard and pass. Kay ngano gwardyahan? Kay ngano ipasa? Kay ngano gwardyahan naton? Ano ngay-an iya pinakabili ini? Kay ngano gwardyahan? Kita gani aton balay, maski guti, gwardyahan naton, di ba? Maski gali an mga manggad nato nga gutiay, gwardyahan gihapon nato kay ngano importante. Nasiring diya, guard and pass on the truth, atong ipasa. So means to say, an mga butang nga atong gikarawat yana, diri la ini mahuyo didi ha aton, kinahanglan ipasa naton. Di ba? Dong. Sige. Didto anay ka. Masiring la ako, dagan ka, ipasa ni sir, ha? Tapos, sir, ikaw, dagan didto kon hin-o im pasahan. Pero ibalik ha akon Bible la, kay gamiton pa nako. Sige. Sige, Dong, ready na? Sige, go! Dagan. Nagkasinamot ko. Okay. Actually, gintutuyo to kay gimimingaw kami ha imo. Thank you, sir. Sugad, ano? So, means to say, ini nga, kon karuyag nato nga mahurma ini nga henerasyon, pinaagi han grasya sa Ginoo, kon ano atong gikarawat, diri nato siring nga Aadi la ini ha aton, gwardyahan ngan ipasa. Gwardyahan ngan ipasa. Di ba? Kita gali mga kag-anak, naghunahuna na kita kun ano aton ipasa nga legasiya ha aton mga kabataan. Di ba? Labi na ha aton mga apo, naghunahuna na kita. Pero an Biblia, mga kabugtoan, maaram kita kay ngano naulpot ini nga klase nga mensahe, ini nga pulong sa Ginoo, tungod han mga tawo nga diin naggagwardya ini ngan ginpasa. For how many years na naulpot ini ha aton? Kay damo an mga tawo nagsakripisyo para lang gud maulpot. Waray man Shopee han una, waray man GNT han una, di ba? Waray iton nga LBC han una. Grabe an ila pagpasa. It cost them their life. An iba nangamatay para lang gud mapasa ini nga pulong ha Ginoo. But praise God, naulpot ini ha aton nga tanan. Amen? So, I pray kun ano-ano iton makarawat nga mensahe ha aton life group, ha aton katitirok, ano, diri naton ni ginsisiring nga gintataguan, kundi gwardyahan ngan ipasa, iyakan. Kay ngano kinahanglan nato iyakan, Pastor? Dili ba pwede nga an iba na lang magyakan? Kay ngano man, ano an purpose kay nganong ipasa man gud ini naton han iba nga henerasyon? Tungod kay an kamatuoran naga-empower ini han next generation. The truth that we have, ini nga pulong, maka-empower ini han next generation. For example, kun an ira henerasyon, puro napuno hit, siring pa, henerasyon nga waray pagtuo ha Ginoo. Kun napasa ining pulong ha Ginoo, posible an ira kinabuhi mababag-o. Amen? Next. Nasiring dida. Sige. Why we must pass this truth? Truth empowers the next generation. Pipira ha aton, mga kabugtoan, nga natuo kita yana nga aga nga an pulong ha Ginoo gamhanan? Siring kamo, amen. Kay ngano man, ini maka-empower, makahatag kusog kung naay mga pagtudlo nga diri asya han dida han pulong sa Ginoo, dili in line han pulong ha Ginoo, makatukdaw ini ha ira nga maka-resist hira han mga buwa. Tungod han kamatuoran nga ira nakarawat. It empowers them. Ngan diri la ini maka-empower, makahatag ha ira nga magiging lig-on hira han ira Kristohanon nga kinabuhi. Kay an pundasyon han usa ka Kristohan, mga kabugtoan, nga malig-on kita, waray iba, kun diri an makabulig nga mamalig-on kita, an pulong ha Ginoo. That is why gi-encourage kita kung karuyag naton mamalig-on, kinahanglan atong tukuron atong kalugaringon dida han pulong ha Ginoo. Maka-increase liwat ini ha aton pagtuo. Makabulig liwat ini ha aton nga mapundar an aton tagsa-tagsa nga pamilya. Maybe ha iyo yana nga aga, nagaampo kamo, "Lord, talawasa gad akong pamilya, Lord. Talawasa gad an mga silingan, Lord. Talawasa an mga sangkay." So you need to pass the word of God para mapundar hira dida han pulong sa Ginoo. And with that, makahurma ito nga maging maupay an henerasyon ngan an umaabot pa nga henerasyon. Ini pa, truth changes lives. Amen. So, simple la ito, an kamatuoran nagausab hit kinabuhi. Hin-o man ha iyo didi nga usa kamo nga maka-testify nga an pulong ha Ginoo nagausab ha imo kalugaringon? Oy, guti la, didi nakiling gamay. Didi kita. Hin-o ha iyo natuo nga an pulong sa Ginoo naka-change, naka-transform ha imo kalugaringon? Oh, makusog-kusog na. Di ba? Siring pa an usa ka bisita naton didi han pipira ka mga semana, hi Jerry Gambala, nga didto gud talaga ha prisuhan. Nga didto hiya nachi-change. Sama liwat an ginwali ni Pastor. Ngan mga tawo nga aadto ha prisuhan, hunahuna nira waray na hira paglaom. Pero didto ngay-an, may ginpreparar an Ginoo nga gagamiton para diin makakarawat nira an kataluwasan ngan transpormasyon ha ira tagsa-tagsang kalugaringon. Mga kabugtoan, diri nato ini i-hoard ining mga butang nga ginbuhat ha Ginoo. Nga kita nga tanan nausab kita, na-change kita. Gin-usab kita han pulong sa Ginoo. Without the word of God ha aton kalugaringon, mga kabugtoan, I don't know kon ano mga butang nga makapausab ha aton outside han pulong ha Ginoo. Amen? So, truth changes lives. Nasiring ni Jesus Christ, "The truth will set you free." Hain man kita magawas, nga magin gawasnon kita. We are free from guilt, shame, sin, and bondage. Kay ngano man makasiring kita nga an truth maka-change ha aton, makabulig ini ha aton nga mapareha an aton kinaiya, aton mga batasan, sama kan Hesukristo. Amen? Usa sa mga aim ha aton kinabuhi, mga kabugtoan, diri iton maging riko, diri iton maging impluwensyado nga tawo, kun diri mapapareha an aton kinaiya ha Ginoo. Amen? Asya iton pinakadako nga aton gin-ungara ha aton kinabuhi. Ano pa dida? Truth must continue to the next generation. Asya ini ginsiring nako kanina. An kamatuoran, diri la ini ha aton, nasiring ni Paul to Timothy, to entrust the truth to others. So, grabe ini paghatag hit instruction kan Timothy as a young pastor. Nga kinahanglan ini nga pulong imo makarawat, i-entrust ini han iba nga mga tawo para mapasa liwat. Amen? So, pakiana ko yana, pipira na nga tuig nga nagsisimba ka, hin-o an mga tawo nga imo na nasumatan? Hin-o an mga tawo nga imo na na-entrust, napasahan ini nga nakarawat nimo nga pulong ha Ginoo? It could be an kaupod nimo ha trabaho, kaupod ha negosyo, kung estudyante ka, han iyo eskwelahan, an aadi nga aada ha membro han EQDC, ha inyo mga tagsa-tagsa nga barangay, hin-o nga mga tawo nga iyo na nasumatan han pagkamaupay han Ginoo? Pwede liwat ito niyo nga maging misyon ha iyo kinabuhi. Amen? Ikatulo, simple. Invest in faithful disciples. Nasiring, entrust to reliable people who will also to be qualified to teach others. Kay nganong kinahanglan gud talaga naton nga magdisipulo kita or ipasa naton pulong sa Ginoo, magiging magtutudlo kita, maging disciple? Kay ngano man, number one, we need to understand, we are steward, steward kita sa tanan nga aton ginkarawat tikang ha Ginoo. Gintapuran kita. Sidnga imo sapit, para diri kamo hingaturog. Gintapuran ka. Ano, pastor? Anong gintapod ha akon, pastor? Ha? Klarohon naton. Anong gintapod ha Ginoo aton? An iyo nakarawat, an kataluwasan. Diri la kataluwasan an pagpasaylo. Di ba? Nasiring an 1 Peter 4. Sige daw. 1 Peter 4:10. Pwede kita anay mogawas. Nasiring diya, "Each one has received a gift. Minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God." So, mga gintapuran kita. Di ba, nasiring dida an Biblia, kon gintapuran ka han guti nga bagay, then katatapuran ka han mga dagko nga bagay. So that is why kinahanglan naton nga magkuan kita, mapasa naton nga mag-entrust kita kay ngano mga steward kita dida ha Ginoo, nga karuyag ha Ginoo nga maging faithful steward kita. And may-ada liwat istorya dida iton parable of talents sa Mateo. Di ba, kon nakadumdom kamo, nga gintatagaan hira hit mga kuan, ginsiring mga talents, ano? Tagaan hira, nay nakarawat usa, nay nakarawat lima, nay nakarawat 10. Ha ira nga gintatagaan, iba-iba og diskarte, di ba? An iba gin-invest. An iba, an usa, gintaguan. Kon imo itatago an kinahanglan unta invest, may-ada ba return? Waray, di ba? So, Same with us, the gospel was entrusted to us, entrusted to us. An grasya Ginoo, dili la ini para ha aton, kundi i-share han iba mga tawo. I have a privilege, mga kabugtoan, to share last nga mga, I think yana nga bulan, ano? May-ada nag-invite nga, "Pastor, pwede ka mag-share inspirational message didto ha provincial jail?" Ha pipira ka mga tuig, mga kabugtoan, may-ada kita ministry han provincial jail. Pero yana, may-ada na open door. So, gi-invite ako, "Sige, sige, makadto ako." Pagkadto nako, mga kabugtoan, ito nga lugar, ha panahon namon, ha, nag-eskwela pa kami, nasulod gawas, nasulod kami dida. Diri nasulod nga naka-commit kami, ha. May-ada kami, nasulod kami dida kay nagmi-minister kami. Klaklarohon la namon, mga kabugtoan. Klaklarohon la. Waray kami record. Waray kami kuan. Waray kami tattoo. So, nakadto ako, mga kabugtoan, nasiring ko, "Yes." Diri ako maaram kon hin-o an mga tawo na liwat. Kay pipira na ka mga tuig, since 1996, 97, nagkada-kurukada kami. So, yana, nabalik ito. Pagkadto nako, nagpakiana ko, "Sir, pira tanan an aadi ha sakob?" Nasiring hiya, "Kuan, Pastor, mga 111 ka mga tawo." So, han ako, aguti na lang. Kay han amon nauna, grabe ito kadamo. Nga diri ka basta-basta magdara la didto, mga kabugtoan, kon nakay panghatag sabon, toothpaste. Diri pwede, diri pwede nga guti la. Kinahanglan maaram ka han mga pira ka bug-os para masahid hira. Kay bangin yana mag-uba, masiring, masulod ka lang gali sunod pastor. Basta, di ba? Karadlok ito. Kay bahalag manobra basta, di ba? Kay, baa. So, asya ito, mga kabugtoan, nga nasulod ako. Tapos, I preach the word of God to them. Kay danay kasi iton mga tawo nga aada sakob, hunahuna nira nga waray na paglaom. Hunahuna nira katapusan na. An iba naghunahuna ha ira nga hain na akon pamilya kay kaurugan kasi, kon napriso ikaw dida ha sakob, han pipira ka mga nga tuig na, number one nga mo-surrender an imo asawa. Makurian na, labi na harayo. Diri na makadul-ong, diri na makahatod han imo pagkinahanglan. So, na-surrender. An iba ha ira, na-surrender na. An iba ha ira, gin-reject na gud hira. So, an ira kinabuhi, grabe na ito ka, para ha ira, kung sa palabas pa, pas-an ko an mundo. Grabe ito. Mga gipapas-an na gid, waray na paglaom. Pero pasalamat kita ha Ginoo, mga kabugtoan. Tungod nga kita nga nakakarawat ha grasya ha Ginoo, maaram kita, may-ada kita solusyon para ha ira. May-ada kita ihatag ha ira nga diin diri ira mawarayan hit paglaom, kun diri makamay-ada hit paglaom. Nagwali ako didto, makabuang, nasiring ako ha ira, "Ayaw kamo kawaray hit paglaom. Kay mintras buhi pa kamo, may-ada ika paglaom dida ha Ginoo." Nasiring ako, "An Ginoo nahigugma ha iyo, an Ginoo padayon nag-ataman ha iyo, kon nakikit-an man niyo o diri, naabat man niyo diri, an Ginoo nagkikiwa ha iyo." Ta kay pagwali nako, mga kabugtoan, iton nga akon gintukdawan. Dida kasi ginbutang an mga sako-sako. Iton panghatag nira. An ira mata ngadto nga sako. Nasiring ako. Nasiring nila ako nga, "O, sige, maaram ako, makakarawat kamo ini. Pero maaram kamo, ini nga mga ginkikita ninyo, temporary la ini. An karuyag ninyo nga makarawat, an karuyag ha Ginoo nga makarawat ha iyo yana, it an Ginoo mismo aada ha iyo kasingkasing." Asya ito, mga kabugtoan, kinahanglan kita nga mga henerasyon, maaram kita pagpasa, maaram kita pagwali, maaram kita pagpasulod o madiskarte kita nga diin an pulong sa Ginoo makadto han mga tawo nga waray paglaom. Ayaw pagsiring, "Pastor, diri man ako maaram." Ha? Di ka maaram, pagsiring la, an Ginoo nahigugma ha imo. Di ba? Sugad la. Ipasa, ang importante, mapasa, mga kabugtoan. Kay natuo kita nga ini nga aton ginhihimo, diri la ini pag-add, pag-multiply. Di ba? Pira ka disipulo ni Jesus Christ? An iya nga disipulo, pira ka bug-os? 12. Kitaon nimo kay ngano nagdamo. Di ba, nag-multiply? An gingagamit, an mga mga diri well-known nga mga tawo an gigagamit, an mga babaye nga may sala, an mga tawo nga bagan gin-reject ha community, pero gingamit ha Ginoo. Means to say, mga kabugtoan, waray rason nga diri ka gagamiton sa Ginoo. Waray rason nga masiring ka, "Pastor, diri man ako maaram." Kitaa an Biblia kon hin-o an ginpanggamit, mga kabugtoan. May babaye nga makasala nga diin pagkarawat niya ni Jesucristo ha iya kinabuhi, nagwali hiya nga pipira ka mga syudad. Diri kamo maaram, mga kabugtoan, kon magtikang kamo pag-abli ha UMM, maaram kamo nga ini ngay-an nga mga mystery or ini nga pulong ha Ginoo nga imong gikarawat, imo gali ini ihatag han iba, mga kabugtoan, diri ka maaram kon ano an epekto ha iyo komunidad, ha iyo mga barangay, ha iyo eskwelahan, ha iyo negosyo. Basta ang importante, magyakan ka han kamatuoran, magyakan ka han pulong sa Ginoo. "Pastor, lagas naman ako, pastor." Oy, ayaw pagsiring lagas na. Kay it mga may edad biya, grabe bita memory. Maupay pag-memory han Biblia. Di ba? Ngan kada yakan pa gud bersikulo. Ayaw niyo limitahi an Ginoo. Ayaw naton limitahi an grasya han Ginoo, mga kabugtoan, nga asyang maghuhurma ha kami nga mga henerasyon. Nga may kaparte ka. Sige mo sapit, may kaparte ka. Amen. Kon gusto ka magtikang, tikangi an imo pamilya. Sige mo sapit, tikangi an imo pamilya. Upda hira pagsimba, tuguti hira pagpamati han pulong sa Ginoo. Diri kay ibilin nimo an imo anak, "Pastor, mapasaway man ini." Dara an imo anak. "Pastor, an akon bana kasi, pastor." Pag-ampo nga maabot ang time nga madara an imo bana. Sige imo sapit, ayaw pag-surrender. Kay an gahom ha Ginoo, an pulong ha Ginoo may gahom nga mag-usab han usa ka tawo. Asya ngali nga aadi kamo, kay nausab kamo, na-change kamo han pulong ha Ginoo. Han una, grabe inyong pagmarites. Pero yana, iba na an content han iyo pagmarites. An Ginoo nahigugma ha imo, sister. Di ba? Nausab na kon tungod kay nasabtan nimo nga ining nakarawat nimo nga pulong ha Ginoo, gamhanan ini, nga kinahanglan ini mapasa. Ayaw paghilom-hilom. Ayaw butangig Scotch tape an imo MM. Pagyakan gad. Sige mo sapit, pagyakan gad. Pagsumat gad. Kon may masakiton ha iyo pamilya, isumat an pulong sa Ginoo, ideklarar an pulong sa Ginoo. Amen. Kay ngano kinahanglan naton ipasa, isumat ini? Kay ngano man ang next nga generation nagdepende ini han aton gikatinan yana. Nakasalalay, means to say, nakasalalay ang next generation han aton ginkakatinan yana. Di ba, kon kitaon ninyo han Old Testament, nasiring an Ginoo ha Deuteronomy chapter 6, verse 7, God command Israel to teach His word to their children. Kon an ira kabataan naghigda, nagtukdaw, naglingkod, yakni han pulong sa Ginoo. Ano man ito, mga kabugtoan? Ginpapasa an pulong ha Ginoo ha mga next generation. Asya iton Proverbs nasiring nga kon an imo anak gani matukod, magtubo dida ha pulong sa Ginoo, inigkadagko ito, diri ito mawawara ha Ginoo. Magsiserbi ito hantod han ira kinabuhi. Amen. So, aton ipasa han next generation, pareha kang Timothy. An iya pagtuo, tikang pa han iya lola nga ngadto ha iya nanay. Ginpasa. Ano pa, an karuyag sidngon paso, ipapasa-pasa, o, pasa, pasa. Ipasa. Aram, pagpasa, pasa. Di ba? Kay ngano man? Waray na? Sige. It brings eternal reward. May-ada ini reward, mga kabugtoan. Asya ini nga kita nga yana, kon karuyag nato mahurma ang henerasyon han pulong ha Ginoo. Means to say, mausab ang dagan an ila henerasyon, han akong henerasyon, ha iyo henerasyon, ha iyo pamilya, ha iyo nga clan, kung tribo, kung ay tribo, ha iyo tribo. Appropriate, apply the grace of God. Ngan siring pa, diri nako ini kaya, kinahanglan ini grasya Ginoo. Kay an grasya han Ginoo, asya naghuhurma han tagsa-tagsa nga henerasyon. Amen? And I pray ha aton ngatanan, mga kabugtoan, diri lang kita tubtob han pamati. Sidnga imo sapit, ayaw la tubtob pamati. Subda naman an tono nakon, ayaw tubtob la pamati. Last, mag-close na kita. Kami, diri kami, kuan gud, nagtubo nga Kristohanon. I was saved when I was 16. I pray to God nga mataluwas ang pamilya. Yes, there is a persecution. Grabeng persecution. Until that time nga nasiring ako, "Lord, akong i-offer ang pamilya ha imo." Kay an akon hunahuna kasi, han una, nga kun ano nga klase nga pamilya nga akong upod yana didi ha tuna. Ini ha, kun hin-o an pamilya nga upod nako didi ha tuna, which is akong pamilya, karuyag liwat nakon nga kami liwat nga pamilya madara didto ha langit. Asya ito naka-motivate ha akon, maski pa gi-persecute ako, ginsidngan ako nga, agi, adi na liwat hi pastor, nagdadala hit Bible, nagdadala hymnals, okay lang. Kay kito nga sa amon sa una, waray pakialam kun ano kadakmol it Bible, dadalaon. Tapos naninecktie pa kami adto, bagan mix of pastor ngan Mormons. Waray ito pakialam, basta nahigugma han Ginoo an akon hunahuna, "Lord, mataluwas an akon pamilya. Akon papa, akon mama, akon kabugtoan nga bug-os kami nga makadto han langit." Asya ito naka-motivate ha akon, mga kabugtoan, nga until yana, waray ako gumive up pagpangalagad sa Ginoo. And I pray, sugad man liwat kita. Ano, maybe an aton scope, taluwas na aton, an aton estado yana, taluwas na aton pamilya, then magkadako aton scope, an aton syudad. Lord, I pray han amon city, Lord God. Pagkahuman ito, an aton province na liwat. Amen? Kay diri gud aksidente, mga kabugtoan, nga sa panahon nga ini nga panahon nga aadi kita, nagapamati kita, may plano an Ginoo. Sidnga imo sapit, may plano an Ginoo. Amen. Hallelujah. Sige. Tapuson nato ni. Okay na? Sige, tukdaw kita. May nahibaroan ba kamo yana nga aga? Hallelujah, hallelujah. So ano, dasig na. Dasig na pagpasa. Pag-abot ninyo balay, kung ikaw asawa, nasiring bi pastor nga ipasa ini, ha? Ipasa ini. Arami, ipasa. Kon hain ka ginbutang ha Ginoo, kinahanglan magpagamit ka. Nasiring dida an Biblia nga gagamiton an mga gift nga ginhatag ni God didi ha aton. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Say hallelujah. Say hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, O Dios, yana nga aga nga ikaw nagpadumdom ha amon, nga ikaw may ginhatag ha amon ngan amo inin guwardyahan ngan ipasa ha next generation. Salamat, Ginoo, nga imo kaming gitapuran ini nga manggad, Ginoo, ini nga pulong ha Ginoo nga imo ginhatag ha amon. Gamita an amon mga im-im, gamita amon tagsa-tagsang kasingkasing. Ikaw magagiya han amon mga pitad, kon diin man kami nga lugar, kon hain man kami nimo ginbutang, Ginoo, ha balay, ha eskwelahan, ha negosyo. Ikaw magadihog, Ikaw maga-anoint han tanan nga magaim-im nga magyakan han pulong ha Ginoo nga waray kahadlok, O Dios. Salamat han grasya nga imong gipapakita. Salamat han imo grasya nga nagahatag ha amon, Ginoo. Kaisog, Lord God, pagtukdaw, pagtudlo hit imo kamatuoran han mga tawo ngan amon kaupod ha panimalay, ha negosyo. Lord, ayaw tuguti nga diri nira makarawat an kataluwasan, kun diri, Ginoo, ira ini karawaton ha bug-os nira kasingkasing. Salamat han matag usa yana nga aga, Ginoo, nga nasabtan nira ngan an ira ginkarawat, Ginoo, nga an imo pulong kinahanglan ini mapasa ha mga tawo, ha next generation, Lord God. Salamat nga tangkod hira, salamat nga katatapuran hira nga pagkarawat ini ngan ira ini ipasa, Ginoo, nga may kaluoy, may compassion, Ginoo. And we thank you, Lord God, ini nga privilege, Lord God, nga maging instrumento han imo ginghadian. Salamat han imo grasya nga nagalig-on ha amon. Salamat han imo grasya nga nagaminister ha amon, Ginoo. Salamat han imo grasya nga nagkikiwa ha amon, Ginoo. Salamat han imo grasya nga nagtutudlo ha amon, Ginoo, han imo pulong. Ngan pasalamatan ka yana nga aga. Kon adi ka yana nga aga, namamati ka ini nga mensahe ngan waray pa nimo karawata an Ginoo ha imo kasingkasing. Masiring ka, "Pastor, karuyag na akong makarawat ito nga ginsiring nimo nga grasya. Karuyag na akong makarawat an Ginoo ha akong kinabuhi." Pwede ka magsubad ini nga pag-ampo yana nga aga. Kon waray pa nimo karawata, subad la ini nga pag-ampo. Ginoong Jesus, salamat han imo dako nga grasya ha akon kinabuhi. Salamat nga ikaw kumadi nagparaysang ha krus. Salamat ha ikatulo nga adlaw, ikaw nabanhaw nga nagahatag hit kinabuhi. Yana nga adlaw, nagadesisyon ako nga karawaton ka ha akon kasingkasing. Sumulod ka, ikaw na an maghadi, ngan karawaton ka ha akon kinabuhi nga Ginoo nga magtaraluwas. Salamat ha kapasayloan ha akon sala. Salamat sa kinabuhi nga waray katapusan nga akon nakarawat dida ha imo. Pasalamatan ka sa ngaran ni Jesus. Amen. Ampo kita. Ginoo, salamat yana nga adlaw nga im gihatag ha amon. Salamat han imo grasya nga nagabulig ha amon, nga natukdaw kami, nga nakapapadayon kami dida ha imo, O Dios. Salamat han imo pagkiwa ha tagsa-tagsa nga kasingkasing yana. Padayon ka, Ginoo, pagministeryo, Ginoo, kon may-ada didi nagsusubo, kon may-ada didi, Ginoo, naggugupong, kon may-ada didi nagaproblema, Lord God. Salamat han imo grasya, Ginoo, nga magaministeryo ha ira yana nga aga. Salamat han kasulbaran han mga problema, kasulbaran, Ginoo, han mga gin-aatubang nira yana nga aga. Pasalamatan ka nga an imo grasya asya nga nagatugot, Lord God, nga diin matukdaw hira nga magpapadayon ha pagpangalagad dida ha imo. Maski pa ano an mga butang an ira gin-atubang, salamat, pinaagi han imo grasya, magawas hira nga madinaugon, Ginoo, ha diyan nag-aatubang hira it problema. Pasalamatan ka ha amon nga tanan yana nga aga. Sa ngaran ni Jesus, ang tanan magasiring, "Amen, amen." Maupay nga aga ha aton nga tanan. God bless you. Salamat, Ginoo, niyan Domingo. Amon mga pag-ampo nga an mensahe na iyo nabatian yana nahimo nga mahinungdanon ha imo ngan ha imo pamilya. Hinumdomi, gintawag kita to build and thrive yana 2025. Naglalaom kami nga kaupod la gihapon kamo namon ha masunod pa nga mga semana ha aton durungan nga broadcast ha radio, online live streams ngan ha aton kada adlaw nga programa, an Lifeline. Utrohon ko, ini an New Life Catbalogan, an Dios an magbendisyon ha aton ngatanan.